Ini adalah fakta tentang burung ababil. Burung ababil adalah burung yang dikirim Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk menghancurkan pasukan gajah yang dipimpin Abraha. Sebelum lanjut, jangan lupa like, komen, dan subscribe. Semoga kita selalu diberikan kesehatan. 1. Burung ababil adalah pasukan khusus yang diciptakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. 2. Masing-masing burung membawa 3 batu kerikil dari neraka. 3. Mampu membinasakan pasukan bergajah berjumlah banyak. 4. Sebagai pengingat bagi kesombongan manusia.